Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит аспорт жәабжьқәа еихызшьаало есымчыбжьатәи адырраҭара «Аспорт адунеи», астудиаҿы Асида Саӷариаԥҳа. Иахьатәи ҳдырраҭара аспорт хҭысқәа рыла ибеиоуп. Амчыбжь иалагӡаны ҳтәыла аҩнуҵаҟа имҩаԥысит еиуеиԥшым аспорт хҭысқәа рыла аицлабрақәа. Ҳалагап. Нанҳәамза 10 рзы Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы аҟны имҩаԥысит аиԥылара. Уи иалахәын Урыстәыла ашахмат асразы анагӡаратә директор ихаҭыԥуаҩ Александр Ткачев, Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Аиԥылараҟны исзааҭгылаз азҵаарақәеи аԥхьаҟатәи русеицура атәы шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭаҟны. Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аилак аиҳабы Џьамал Гәыбаз дидикылеит Урыстәыла ашахмат асразы анагӡаратә директор ихаҭыԥуаҩ, атехникатә директор хада, жәларбжьаратәи арбитр, жәларбжьаратәи аиҿкааҩ Александр Ткачев. Ари аиԥыларахь ааԥхьара иман Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Араҟа ирылацәажәеит Аԥсны ашахмат спорт арҿиареи аизырҳареи рзы аҩгангьы русеицуразы ихымԥадатәиу азҵаарақәа. Џьамал Гәыбаз инаҵшьны иазгәеиҭеит ашахмат ижәытәӡатәиу аинтеллектуалтәи акультуратәи ҵакы змоу хәмарраны ишыԥхьаӡо. Самая древняя игра, да, и самая интеллектуальная игра, если этот турнир или несколько туров пройдут в нашей стране, я буду вам очень благодарен. И, конечно же, самое главное, Министерству спорта России и Одесу Хасачу Байсултанову и Олегу Васильевичу Матыцину за такую поддержку нашей страны. Спасибо им огромное. Александр Ткачев дазааҭгылеит Аԥсны ашахмат арҿиара аиурц азы раԥхьа иргыланы ашкол хәыҷқәа шадыԥхьалатәу атәы, иара убасгьы Аԥсны иаҵанакуа ашколқәа зегьы рыҟны маҭәар ҳасабла ишалагалатәу. Избан акәзар, ахәыҷқәа рдунеихәаԥшышьа, ирхәыцшьа, рыхшыҩ арҵареи иара убасгьы рҳасабырба аиӷьтәреи рзы цхыраагӡа дуны ишыҟоу ари аспорт хкы. Иара убасгьы Александр Ткачев дазааҭгылеит Урыстәыла ашахматтә федерациа аусушьа анаҩс Аԥснытәи аспортсменцәа иааиуа ашықәс азы ааԥхьара риҭеит ашахмат асразы Урыстәыла имҩаԥысран иҟоу атурнир рҽалархәразы. И я хотел сказать конкретно, не то что сказать, а конкретно пригласить вашу школьную команду в турнир «Белая ладья». Турнир «Белая ладья» существует с 1969 года. Он проходит каждый год, в июне месяце. В этом году мы этот турнир вновь начали проводить. Кстати говоря, даже когда была пандемия, мы его проводили в онлайн формате. Сейчас пришли обратно к общему формату. И уже даже в этом году, как я сказал, принимали участие команды из Беларуси и из Кыргызстана. То есть статус международный этого турнира остался. В следующем году вижу команду вашей республики, школьную команду вашей республики в международном турнире «Белая ладья». Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа иазгәеиҭеит ари аусмҩаԥгатә аӡбараҿы ихадароу зҵаараны ишыҟоу ашахмат азыҟаҵаҩцәа рхыԥхьаӡара ҳтәылаҿы акырӡа рмаҷра. Убри инамаданы Инал Габлиа Александр Ткачев иахь ихы нарханы аҳәара ҟаиҵеит ашахмат азыҟаҵаҩцәа рԥышәеизырҳаратә семинар аиҿкааразы. Я вас очень благодарю за приглашение. Мы это приглашение принимаем и будем активно участвовать и дальше, не только в этом году и в следующем, но и на годы вперёд, чтобы мы действительно представляли республику на достойном уровне, будем готовить детей. В этом плане прошу вас, может быть, содействия в работе с нашими педагогами. У нас нехватка этих специалистов, и мне кажется, до 50 человек, если сможем мы подготовить для республики, это было бы, как сказать, достаточно, чтобы готовить вот именно команду республиканскую. Вот, чтобы каждая школа была практически охвачена, да, этим видом спорта. Вот, если у вас есть такая возможность со стороны федерации поддержать нас, да, в плане переподготовки или воспитания таких, да, тренеров, я буду очень вам благодарен. И сообщество наше спортивное тоже, я думаю, поможет. Вот этот вопрос для нас тоже очень, как сказать, актуален и пока не решён, к сожалению. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа иҳәеит ҳтәылаҿы ашахматтә спорт арҿиаразы Аԥсны ашколқәа зегьы рыҟны маҭәар ҳасабла ишалагалахо. Иара убасгьы ари азҵаара аӡбара ацхыраара арҭоит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгара. Аиԥылара хыркәшо Џьамал Гәыбаз асас ҳамҭас ииҭеит Аҟәа 2500 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы араӡны иалху аԥсахра. Ари амчыбжь азы ашьапылампыл абзиабаҩцәа рзы ихҭыс дуухеит ақыҭақәа рыбжьара имҩаԥгаз ашьапылампылтә чемпионат афиналтә хәмарра. Ҩымчыбжь ирылагӡаны Аԥсны ақыҭақәа рҟынтә 11 команда рҟазара аадырԥшуан Аҟәатәи астадионқәа Динамои аԥышәаратә нхамҩеи рыстадионқәа рҟны. Уи аихшьаалақәа рыла афинал аҟны иԥылеит Уарчеи Ҷлоуи ршьапылампылтә командақәа. Аԥсны ашьапылампыл афедерациа ҿыц иаԥшьнагаз ақыҭақәа рыбжьара аицлабразы ачемпионат хыркәшахеит. Уи мҩаԥысуан Аҟәа араионқәа иаҵанакуа еиуеиԥшым ашьапылампылтә дәқәа рыҟны ҩымчыбжь ирылагӡаны. Аицлабра иалахәын Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи 11 команда. Ахәмарра еиднакылаз ахәаԥшцәа зегьы еицҿакны иазгәарҭеит ақыҭақәа рыбжьара аицлабра аинтерес ду шрызцәырнагаз атәы. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, афедерациа ахаҭарнак абас еиҿкааны абри агәаҳәара ахьроуз, ааҵара абри аицлабра даараӡа угәы иахәартә иоуп, абас араионқәа зегьы рҟынтәи ақыҭақәа еизаны, убри азҿлымҳара ду аҭаны иахьымҩаԥысыз, ара астадион аҿгьы ижәбоит ауаажәлар иҟоу, ҳаԥхьагьы иацырҵап ҳәа ргәы иҭоуп, уигьы ҳдыруеит. Иара акоманда ахаҭарнакцәагьы агәаҳәара ду аадырԥшит, ҳаԥхьаҟагьы еиҭа иацаҳҵап, абас ҳаизыжәгала ҳәа агәаҳәара ду рымоуп. Иҟарҵозар, ҳазегьы-зегьы ҳҽалаҳархәуеит, ақыҭақәа еиҳагьы иацлап ҳәа сгәы иаанагоит. Ахәмарра аинтерес ду ацын, ҟазарала ихәмаруан ипрофессионалтәым ашьапылампыласыҩцәа. Ахәмарра иазыҿлымҳазгьы рхыԥхьаӡара маҷмызт. Ачемпионат афиналтә хәмарра мҩаԥысит Аҟәатәи ашьапылампылтә дәы Динамо аҟны Уарчааи Ҷлоуааи ркомандақәа реиԥылара ала. Араҟа 0:0 ҳәа акомандақәа реицыхәмарра хыркәшахеит. Ахәмарра иазыԥҵәаз аамҭа анаҩс акомандақәа ирзаԥҵан пенальти ахәмарра. Уи иабзоурангьы Уарчатәи акоманда 9-8 ҳәа Ҷлоутәи акоманда ираԥнагоит. Ари алҵшәа иабзоураны ачемпионат аҟны актәи аҭыԥ иаԥсахоит Уарчатәи акоманда ахәмарыҩцәа. Аараӡны иаԥсахеит Ҷлоутәи акоманда, ахԥатәи аҭыԥ аӡҩыбжьатәи акоманда ахәмарыҩцәа. Акомандақәа ихәмаруаз даара зегьы аԥышәара ӷәӷәа рыман, аха еиҳа абраҵәҟьа иалукаартә иҟоуп, абри агәыларшь Уарча ҳәа зышьҭоу акомандоуп. Дара Бзыԥаагьы абра ихәмаруаз аҷкәынцәа даара иӷәӷәан, аха ақәҿиарагьы ыҟазар акәхап, уи ҳара хәыҷӡак ҳакәшеит. Ақыҭа аҿиароуп ахы аҵыхәа, избанзар ақыҭақәа рҿы абри ашьапылампыл асрақәа акомандақәа ианаала, ауаа ақыҭақәа рахь еиҳа игьежьуеит ақалақь аҿы ианиоуа, рхы иаладырхәырц. Ҳақәгәыӷуеит, еиҳа идухоит атурнирқәа, еиҳа аамҭа, ҩымчыбжь акәым, мызкы раара иагартә ҟаларц, убриоуп иаҳҭаху ҳаргьы. 10 мш рыҩныҵҟа иҿаҳкааз ауп инаҳзасыз афедерациа футбол ҳәа зышьҭоу, даара иҭабуп ҳәа раҳҳәоит абри иахьеиҿыркааз. Анашьара ацеремониа иалахәын Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба, аԥыза актәи ихаҭыԥуаҩ, Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр, хаҭала аспорт хылаԥшра азҭо Беслан Џьапуа, абыргцәа реидгыла ахантәаҩы Аполлон Думаа, аспорт азы Аԥсны аҳәынҭқарра ахада иабжьгаҩ Ахра Ашәба, Аԥсны амилаҭтә олимпиатә еилак аиҳабы Валери Аршба, Аԥсны ашьапылампыл афедерациа анапхгаҩы Ҭарашь Ҳагба, Аԥсны атуризм аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Занҭариа, аспорт аветеранцәа. Атәыла ахада ихьӡала, ахадара ахьӡала ишәыдысныҳәалоит зегьы, иахьа абас еиԥш иаазырԥшыз ашьапылампыл асра дааҳаракра дуӡӡа. Иалукаартә иахьа иалукааз аҷкәынцәа, абыржәы аспортсменцәа ишәыдысныҳәалоит. Есқьаангьы абас еиԥш ақәҿиара дуқәа шәыман, абзиарақәа шәыман Анцәа ишәеизала. Ачемпионат аихшьаалақәа рыла иалкаан атурнир иреиӷьу ахәмарыҩцәа. Урҭ дыреиуоуп Ҳаџьараҭ Гәлиа, Уарчатәи ашьапылампылтә команда ахәмарҩы, иреиӷьу ажәылаҩ Шьаабаҭ Адлеиба, Ҷлоутәи акоманда ахәмарҩы. Еиҿкааз ачемпионат аҟны иара 12 мпыл амба иҭаиршәит. Мы вас всех искренне поздравляем с закрытием такого масштабного турнира. В свою очередь будем стараться делать всё, чтобы этот турнир имел возможность продвигаться вперёд, чтобы он имел возможность реализовать себя. Мы видим в этом большой потенциал. Спасибо огромное футболистам, которые выложили, сделали всё, чтобы турнир был интересен. Спасибо за финал. По накалу это было несравненно. Можно вспомнить КОНИФА 2016 года. Ашьапылампыл абзиабаҩцәа иазгәарҭеит ақыҭақәа реицлабраз еиҿкаау ачемпионат ҳаԥхьаҟагьы аҿиара шаиуа атәы, иара убасгьы, хымԥада, аинтерес ду шрызцәырнагаз ашьапылампыл абзиабаҩцәагьы. Адица Саӷариаԥҳа, Рамо Камкиа, Камила Џьапуаԥҳа, «Аспорт адунеи». Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳастудиа дсасны даҭоуп Аԥсны ашьапылампыл лига ахада Роман Скәуа. Роман, бзиала шәаабеит. Абри амчыбжь азыҳәан нас ашьапылампыл абзиабаҩцәа рзы ихҭыс дуны иҟалеит Аԥсны ашьапылампыл афедерациа еиҿнакааз ақыҭақәа рыбжьара атурнир. Иара нас раԥхьаӡа акәны иаԥшьнагеит абри афедерациа, убри шәазааҭгылар сҭахуп маҷк. Аҩаӡарагь даара иҳаракын, апрофессионалцәа рыбжьара аҟынӡа, рыҩаӡара аҟынӡа ҳҳәар ҳалшоит. Убри ҳаԥхьаҟа итрадициатәхома, ишԥаҟоу насгьы иара ишымҩаԥысыз? Афедерациа аиҳабы Ҭарашь Ҳагба, нас, игәы иҭан аԥхьанантәгьы, нас, убри аиҿкаара дазнеит, ҳазнеит, ҳазынтәык ҳаидгыланы. Даараӡа гәахәарыла, нас, убас сызнеир сҭахуп сара хаҭала, ишаҳбаз еиԥш, даараӡа дара аҷкәынцәа, нас, ақыҭақәа, акомандақәа даараӡа ибзианы рхы аадырԥшит. Ауаагьы имаҷымкәа инеиуан. Аԥсны Суперлига, нас, ахәмаррак уахәаԥшызшәа убас иаан, убас ибзианы рхы аадырԥшит. Уи абзиабаҩцәа ракәын иалахәыз, усми, апрофессионалцәагьы ыҟазма? Апрофессионалцәагьы, нас, шьапылампыл, нас, икасыжьхьаз ушьҭа, нас, уҩыза аигрокцәагьы аан имаҷымкәа. Шаҟа мыз рыла, мамзаргьы шаҟа мыш рыла ишәылшеи иара акомандақәа реизгара, шаҟаҩ алахәыдаз, убри ишԥамҩаԥысуаз? Мызк аԥхьа, нас, Аԥсны Афедерациа аиҳабы, ақыҭақәа администрациақәа аиҳабацәа рахь, нас, ихала дцон, драцәажәон. Афедерациа аганахьала иҭабуп ҳәагьы раҳҳәоит, ахаҵгылара ду аадырԥшит. Даргьы, нас, рыбзоуралоуп абас акомандақәа, нас, изеибыҭаха, рхы аладырхәит. Хә-командак ыҟан Мрагыларатәи ахәҭа аҟынтәи. Хә-командак Бзыԥ, нас, мраҭашәаратә рганахь. Ҩ-командак Ешыра, нас, урҭ рыбжьара, нас, нейтральный ҳәа сара схаҭа ус сашьҭоуп. Ешыра, нас, ақыҭа ҩ-командак аан. Аԥхьаҟа, нас, ари атурнир итрадициахоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иҟалап, уҩыза аҭагылазаашьа, нас, афедерациа иоур, ичемпионатны, нас, чемпионат ҳасабла имҩаԥгарц, абри, нас, аԥхьа аҭыԥқәа зго иоуртә алшара, ироуртә алшара, Аԥсны ахраҿ азыҳәан, нас, Кубок Абхазиа ҳәа изырҳәо, убра рхы аладырхәырц азыҳәан. Иааиуа амчыбжь азы Сириус имҩаԥысраны иҟоуп жәларбжьаратәи атурнир, ақәыԥшцәа ркоманда злахәу, ҳара Аԥснытәи ҳкомандагьы ааԥхьара рымоуп уахь. Аԥснытәи еизго ақәыԥшцәа команданы иалахәхома, насгьы иҳамоума уҩыза акоманда уажәтәи аамҭазы, мамзаргьы иалшәыԥшаауама, ишԥацо убри апроцесс? Даараӡа атурнир ӷәӷәоуп ҳәа иԥхьаӡоуп, дара иара уа Урыстәылаҟны, уа нас, Урыстәыла иҟоу акомандақәа ракәымкәа, егьи нхыҵ Сербиа аҟынтә иалоуп, Казахстангьы, ну, ирацәаҩуп акомандақәа иалоу. Нас уа ус иӡбаны иҳамоуп Аԥсны, нас еизго акоманда хәыҷқәа 2012 шықәса гәыԥ, убарҭ рышьҭра. Аи, ҩ-гәыԥк, нас, аԥхьара ҟарҵеит дара 2010 шықәса, 2012 шықәса инеиртә, аха нас иахьа абри аамҭазы даараӡа ицәгьоуп, аҟәрышь ду аҭахуп имаҷымкәан, миллионк иреиҳаны ҩ-гәыԥк рзыҳәан. Азыҟаҵаҩцәа алырхит уи Алмасхан Џьениа, атренер аиҳабы, уи нас ицхырааҩ Иакәыб Аглы, Омар. Урҭ нас ирымоуп даргьы, нас, 2012 шықәса агәыԥқәа азыҟаҵаҩцәа роуп, нас дара рхатәы командақәа ирдыруеит Аԥсны, нас, ахәыҷтәы чемпионат ицо, убра рхы аладырхәуеит, ахәыҷқәа доусы рылшара иҟоуқәа ҳәа, нас, иалԥшааны, нас дара ирдыруеит, иалырԥшааит 14 шьапылампыл асцәа хәыҷқәа. Иахьагьы, нас, аҽазыҟаҵара иаҿуп. Ҳаиасып апрофессионалтә шьапылампыл лигахь. Иааиуа амчыбжь азы ихацыркхоит Аԥсны ашьапылампыл чемпионат аҩбатәи аикәшара. Уаанӡа ашьапылампыл асыҩцәа аԥсшьара иҟан. Ишԥаҟоу уажәы акомандақәа рҭагылазаашьа абри аԥсшьара анаҩс? Иахиоуп, иаҩуа аҩаш ҳазҭоу амза абыржәы, иаҩуа аҩаш аҽны иҳалагоит. Иара Аԥсны ашьапылампыл чемпионат фаворитцәас ижәбода шәара специалистк иаҳасабала? Иахьатәи амш азыҳәан Риҵатәи Гәдоуҭа аԥхьа игылоуп, сынтәаҵәҟьа, сынтәа дара ирылшоит ҳәа сгәы иаанагоит агара. Аԥсны иачемпионхаргьы. Аԥсны иачемпионхаргьы ҳәа, нас, алшара бзиа рымоуп. Нас егьырҭ акомандақәагьы, нас, уажәшьҭа, уи аҩыза аҭагылазаашьа рымаӡам ҳәа уҳәар иашаӡам. Гагра акоманда, Аҟәатәи Нарҭ, Аҟәатәи Динамо, Аҟәатәи Динамо. Урыстәылатәи аӡбаҩцәа роуп изыӡбо ачемпионат. Иҳамоума аҭагылазаашьа аҭыԥантәи аӡбаҩцәа ачемпионат рыӡбартә еиԥш? Аӡбаҩцәас иҳамоу иҟац роуп, иҟац ҳәа нас урҭ наҟынтә иааганы аԥхьара заҳҭаз роуп. Аԥсны иахьа уи аҩыза аҭагылазаашьа ҳамаӡам, ҳара нас ҳхатәы нас асудиацәа Аԥснынтә нас ирҭахӡам. Аԥхьаҟа еиҿыркаарц ҳгәы иҭоуп асудиацәа нас асеминарқәа изҭаху, нас рхы аладырхәырц, нас асеминарқәа, нас егьи рҵара, апрактика аганахьала. Ус иҟалар даараӡа ибзиоуп, избанзар наҟынтә иааго асудиацәа урҭ еиҳа нас ҩынтә-хынтәны еиҳа нас аҟәрышь аганахьала нас еиҳарак уахьоуп, дара рышҟоуп абри нас аԥарагьы ахьцо. Ачемпионат аҩбатәи аикәшара аазыртәода актәи аиԥылараҿы? Актәи аиԥылара аадыртәоит Риҵеи Нарҭи. Интерес ду алоуп, ҳазԥшуп уи ахәмарра. Каратэ Шотокан КЗХ азы Евразиа ахраҿагаразы иаарту атурнир аҟны Аԥснытәи акоманда актәи аҭыԥ ааннакылеит командалатәи аиндаҭлараҟны. Атурнир инаҷыданы араҟа еиҿкаан аизгарақәа, аҟазаратә классқәа. Уи аиҿкааразы арахь ааԥхьара рыман жәларбжьаратәи аҟаза, ахәбатәи адан амаҟа еиқәаҵәа змоу Игорь Садовникови атурнир аӡбаҩ хадас иамаз акаратэ Шито-Риу азҟаза Дмитри Кобзеви. Нанҳәа мза 6 рзы Аҟәа имҩаԥысит иаартыз ахԥатәи атурнир Европа ахраҿагаразы каратэ-до Шотокан Риу КЗХ ахырхарҭала. Уи иалахәын Аԥсни Урыстәылеи еиуеиԥшым арегионқәа рҟынтәи 200-ҩык инареиҳаны аспортсменцәа. Атурнир аҟны Аԥсны ӡырыргеит аҿари аспорти русқәа рзы Аҟәа ақалақь ахадара иаҵанакуа акаратэ асекциа аҟынтә аспортсменцәа. Урҭ азыҟаиҵоит Аԥсны акаратэ афедерациа анапхгаҩы, жәларбжьаратәи акатегориа змоу Ахра Абыхәба. Аԥхьатәи амш асеминарқәа ирызкын, хәыҷгьы дугьы, абыргцәагьы, абыжьбатәиқәа, афбатәиқәа, данқәа иҟаз зегьы асеминарқәа ҳархысит. Аҿыц апрограммақәагьы еицәыргоуп, жәларбжьаратәи абри афедерациақәа ирымоу апрограммақәа, ката бункаи ҳәа ыҟоуп, ката группа, убырҭ иҳамаӡамызт уажәраанӡа, убригьы еиҿкаан, хҩык аԥсуаа, Анита Хагба, Дима Толочко и Џьыкырба Тимур аиқәаҵәа амаҟа иранашьан, иацы аԥышәақәагьы рҭеит. Ари аиндаҭлараҟны Аԥснытәи аспортсменцәа ҩаӡара ҳаракыла рхы шаадырԥшыз атәы иҳәеит Шотокан каратэ азы жәларбжьаратәи афедерациа аӡбаратә коллегиа хада анапхгаҩы Дмитри Кобзев. Традиционно, ещё начиная с 1998 года, в Абхазии проходят международные семинары под руководством ведущих мастеров каратэ мира. И в этот раз также приехал руководитель Всемирной федерации каратэ Шотокан Игорь Садовников и другие специалисты с России, которые проводили совместные тренировки, семинары и для детей из Абхазии, и для детей из России. Атурнир аӡбаҩ хада Дмитри Кобзев дазааҭгылеит 1998 шықәса раахыс Аԥсны итрадицианы ишыҟоу аԥышәеизырҳаратә семинарқәа рымҩаԥгара. Уи иабзоураны аицлабрақәа ирылагаанӡа ҩымш раԥхьа аӡбаҩцәеи аспортсменцәеи рзы хәыда-ԥсада еиҿкаан аԥышәеизырҳаратә семинар адунеизегьтәи каратэ азыҟаҵаҩцәа рнапхгарала. Уи ахархәара аман аспортсменцәа ирзыԥшыз атурниртә еиндаҭлараҿы, иҳәеит атурнир аӡбаҩ хада. Европа ахраҿагаразы еицлабуан аспортсменцәа еиуеиԥшым ақәратә категориақәа рыла еихшаны. Зегьы иреиҵыз аспортсмен ихыҵуан 6 шықәса. Иҳәатәуп ари аиндаҭлараҿы ишыҟаз 17 капантә категориа. Аӡбаҩ хада Дмитри Кобзев иҳәеит аспортсменцәа зегьы аӡәк еиԥш каратэ Шотокан Риу КЗХ иазыԥҵәо аԥҟарақәа ишрықәныҟәоз атәы. Правила у нас одни. Единственное, у детей до 11 лет по нашим правилам запрещены свободные поединки, они показывают только обусловленный поединок. А так, все правила для всех одинаковы. Более того, иногда дети показывают более высокое мастерство, чем взрослые, потому что они пока ещё развиваются и гибкие, гораздо более гибче, чем старшие. Аицлабра аихшьаалақәа рыла Европа ахраҿагараҿы амаҟа еиқәаҵәара анашьахеит Анита Ҳагба, Ҭемыр Џьыкырба, Дмитри Толочко. Дара еиуеиԥшым акапантә категориақәа рыҟны актәи аҭыԥқәа ааныркылеит. Азеиԥш командалатәи аихшьаалақәа рыла офлайн хырхарҭала актәи аҭыԥ иаԥсахеит Урыстәыла, аҩбатәи аҭыԥ Краснодартәи аспортсменцәа иртәхеит, ахԥатәи аҭыԥ Аҟәеи Тулеи рыспортсменцәа еиҩыршеит. Азеиԥш командалатәи аихшьаалақәа рыла 12 шықәса зхыҵуа рыбжьара актәи аҭыԥ ааныркылеит Курсктәи аобласт иаҵанакуа аспортсменцәа, аҩбатәи аҭыԥ Краснодар, ахԥатәи аҭыԥ иаԥсахеит Москватәи аобласт иаҵанакуа аспортсменцәа. Сенсей мой папа, я поэтому, ну, начала заниматься 8 лет назад. Пришла первый раз на соревнования, ещё не планировала заниматься. Увидела, как ребята соревнуются, очень сильно понравилось и решила заниматься дальше. Первые 2 года получила первый дан, чёрный пояс, вот, и сейчас продолжаю расти. Планирую дальше сдавать на второй, даст Бог, третий и последующие даны. Аицлабра аҽалархәразы акомандақәа ацхыраара анаҭеит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсны каратэ-до Шотокан КЗХ афедерациеи. Адица Заӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, «Аспорт адунеи». Нанҳәамза 10 рзы усутә визитла ҳтәыла даҭааит Донецктәи Жәлар Республика аҟынтәи амҵәышәымпыл афедерациа ахада ихаҭыԥуаҩ Кристина Цикалова. Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Џьамал Гәыбази асаси реиԥылараҟны ихадоу зҵаараны иҟан Урыстәыла арегионқәеи Донецки Жәлар Республика аҟынтәи амҵәышәымпыл азы акомандақәа алархәны аиҩызаратә храҿа захьӡу атурнир ҳтәылаҟны аиҿкаара акәын. Кристина Цикалова илыдгылаз анапынҵа гәахәарала илыдылкылеит. Анаҩсгьы ахра злоу русеицура ишацҵахо атәы азгәалҭеит Цикалова. Ну, мы будем принимать участие впервые. Именно у нас тоже есть проблемы, связанные с той ситуацией, которая происходит на нашей территории. И у нас девичья команда, она на самом деле новосозданная. То есть вот как республика у нас новосозданная, так и девчонки. Поэтому вот мы будем первый раз принимать в Абхазии, в Сухуме, девичьей командой первый раз будем принимать участие. Мы вообще держимся за такие приглашения и стараемся приезжать. Всё-таки друзей у нас не так много. Никто, как наша любимая Абхазия, не понимает то, что у нас происходит всё-таки в республике, потому что тоже прожили эти моменты. И для нас это важно. Иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы ҳҭнықалақь аҟны ихыркәшахеит абаҩрҵәыра азгәаҭара амш ныҳәа иазкны аӡсаразы иарҭо республикатә турнир. Уи еиднакылеит Аԥсны адагьы ари аицлабра аҽалархәразы агәаҳәара змаз Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәа рҟынтә аӡсаҩцәа. Атурнир амҩаԥысшьеи аԥхьагылара аазырԥшыз аспортсменцәа рлыҵшәақәа ртәы шәахәаԥш ҳанҵамҭаҿы. Аӡсаразы ареспубликатә турнир есышықәса еиҿыркаауеит аҳәынҭқарратә спорттә еилакы аусзуҩцәа. Ҳазҭоу ашықәсазы Аҟәа аӡсарҭатә ҭыԥ анаартха ашьҭахь араҟа аицлабрақәа рымҩаԥгара гәҭакыс ирыман аиҿкааҩцәа. Аха аӡсаратә мҩахәасҭақәа ахьыҟам иахҟьаны амшын аҟны еиҿыркаар акәхеит. Иаарту ареспубликатә турнир ҳазкын абаҩрҵәыра азгәаҭара амш. Ари арыцхә азгәарҭоит адунеи зегьы аҟны нанҳәамза 13 рзы. Аус мҩаԥгатәы еиднакылеит 120-ҩык аӡсаҩцәа, 6 шықәса зхыҵуа инадыркны, 16 шықәса иреиҳау рҟынӡа. Еиуеиԥшым аӡсаратә стильқәа рыла еиҿкаан х-дистанциак: 25 метра, 75 метра, 150 метра. Зегьы-зегьы Аԥсны инхо ракәымкәан, ара ДНР ыҟоуп, ара Москва ыҟоуп, ара, нас, Питернтәи иҟоуп, изаҳаны иаазгьы ыҟоуп, ԥсшьара ҳәа иааз ыҟоуп, ианраҳа рхы аладырхәит, ицәгьамкәан иахьа абри амҩаԥысра иаҿуп иахьатәи ҳтурнир. Ҽааны ҳаԥхьаҟа џьара нҭыҵынтәгьы иҳашьҭуеит, абыс алшара ҟаҳҵарц ҳҭахуп. Абас Урыстәылаҟа ицаны рҽаладырхәырц ҳхәыҷқәа. Аҭыԥантәи аспортсменцәа рыдагьы ари атурнир иалахәуп Урыстәыла еиуеиԥшым акәакьқәа рҟынтә аӡсаҩцәа. Урҭ рыбжьара Донецктәи аспортсмен Назар Парамошин. Мы здесь нашли тренера, и мне тренер сказал, что сегодня, в этот же самый лучший день в моей жизни, будет турнир. Когда мне было 2 годика, я уже плавала. Я сегодня две дистанции кролем и на спине. Еиуеиԥшым астильқәа рыла аӡсараҟны 25 метра адистанциаҿы актәи аҭыԥ ааныркылеит аӡӷабцәа рыбжьара Ирена Бибиа, Дарья Шалина, Доброслава Журавлиова. У меня меня была дистанция 25 метров, стиль брасс. Вода была тёплая и было легко. Я принимаю участие третий раз и первый раз взяла первое место. 75 метра адистанциаҿы актәи аҭыԥқәа ааныркылеит аҭыԥҳацәа рҟынтә Николь Аҩӡԥҳа, Дариа Козлова, Александра Козлова. Арԥарцәа рыбжьара аиааира ргеит Алексеи Зырянов, Александр Шелудько, Богдан Тепляков. 150 метра аӡсараҿы рҽаларкааит Ирен Гемуа, Дариа Козлова, Николь Аҩӡԥҳа, Александра Козлова. Арԥарцәа рыбжьара зегьы ириааиуеит Сергеи Арзуманиан, Алексеи Зырянов, Александр Шелудько. Атурнир аӡбаҩ хадас даман Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Елена Вардимиади. Аԥсны аҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Виктор Задорожный иазгәеиҭеит аӡсаратә еицлабра ҩаӡара ҳаракыла ишымҩаԥысыз. Ну, довольно-таки сложно спортивными способами, особенно баттерфляй очень сложный силовой способ. Ну, все, плавание нелёгкий вид спорта, где надо работать. Результаты довольно-таки хорошие показывают. Многие дети улучшили свои личные достижения. Большое количество, а радует то, что очень много детей участвует. У нас мы допускаем всех, не только сухумских или абхазских пловцов, даже и приезжих тоже. Кто желает, никому мы не отказываем. Все у нас участвуют, всех награждаем, всех поощряем. Они как бы и опытом с нами делятся, потому что они тренируются в бассейне годами. Ну и мы что-то показываем, неплохие результаты. Атурнир аҟны аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз аӡсаҩцәа, аиҿкааҩцәа аспорттә еилакы ахьӡала иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи. Иара убасгьы иалкаан аҳамҭақәа ранашьан атурнир аҟны зегь раасҭа иқәыԥшыз алахәылацәа. Нанҳәа мза 6 рзы Краснодартәи аипподром аҟны имҩаԥысит Краснодар агубернатор ихраҿы агаразы аҽырҩра. Еиуеиԥшым адистанциақәа рыла араҟа еиндаҭлон Англиатәи ашьацқьа злаз араб ҽыжәлақәа иреиуоу, иреиӷьыз аҽыццышәқәа. Ари аҽырҩраҿы Ахра Ашәба иҽқәа ҩба аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит. Ахра Ашәба дазааҭгылеит аҽырҩра шымҩаԥысыз, иара убасгьы далацәажәеит шьҭа арамзазы Урыстәыла Ахада ихьӡала имҩаԥысран иҟоу аҽырҩра иалахәхаран ишыҟоу атәы. Иара аҽны иаҟаз аҽыҩрақәа, нас, асезон аҟны даараӡа иҳараку аҽыҩра ҳәа иԥхьаӡоуп. Аҽқәа алахәын убра, нас, первая группа, кубок Насима ҳәа иоуп, убри алахәын. Актәи агәыԥ иалахәу аҽқәа, уи, нас, еиҳау уаҳа аҽқәа ыҟаӡам, аҽы бзиақәа роуп, нас, иалԥшаа-алԥшааны иҟоу аҽқәа роуп, нас, актәи агәыԥ ианырҵо. Нас уи анаҩсан иҟоуп еиҭа, нас, агәыԥқәа ирацәаны, нас, аҽқәа ахьалахәу. Маҷк ауадаҩрақәа ҟалеит, иара абокс аҽқәа ахьҭагылаз, нас, акы аԥхьа иаатит, акы ашьҭахь иаатит, убра, нас, ииашамкәа, маҷк ииашамыз аусқәа, ахҭысқәа мҩаԥысит, аха, нас, уи иҵаулан ҳаламцәажәаӡеит. Ахаҭагьы аҩбатәи аҭыԥ аанаҳкылеит, аҩбатәи аԥшьба. 1600 метра актәи агәыԥ ҳәа иԥхьаӡо аҽыҩра ҳәа иҟоуп, убра иалахәын аҩбагьы. Аха адырҩаҽны амза 7 рзыҳәан Краснодар, нас, 6 рзын иҟан, 7 рзыҳәан Ростов иҟан аҽырҩра, уа иалахәын аԥсуа аҷкәынцәа, иҵегь рыҽқәа рахәын, Даур Агәхаа иҽалахәын, Дерби ҳәа иԥхьаӡо убра ахԥатәи аҭыԥ ааннакылеит, Аслан Камлиа Еснаҭ-иԥа уи иҽалахәын приз-министр уа аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит. 7 октября Грозный имҩаԥыргар рҭахуп приз президента Российской Федерации. Убра нас аписьмо, нас априглашение ҳзаарышьҭит, администрациаҟны иаарышьҭит, нас убра ҳцарц ҳалахәхарц азыҳәан. Ну, ҳахәаԥшып, аҽқәа аԥсуаа иҳамақәоу аҽы бзиақәа ҳамоуп, иалхны ҳахәаԥшны, ҳаицәажәаны, убыс еиԥш ҳгәы иҭоуп, еиҿкааны, иԥшӡаны абас ҳцарц. Нанҳәа мза 8 рзы Аҟәа ихыркәшахеит есышықәсатәи азеижәтәи жәларбжьаратәи атурнир, ашахмат фестиваль «Аԥсны Open». Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны х-турнирк мҩаԥысуан, ахәыҷтәы турнирқәа ҩбеи адуцәа рыбжьареи. Уи иалахәын Аԥсни Урыстәылеи еиуеиԥшым арегионқәа рҟынтә 70-ҩык ашахмат асыҩцәа. Нанҳәа мза 11-и 12-и рзы имҩаԥган ирласны ашахмат асреи аблици рзы аицлабрақәа. Ажәабжь иацылҵоит Адица Саӷариаԥҳа. Аҟәа Карпов ихьӡ зху ашахмат школ аҿы еиҿкаан Аҟәа Open захьӡу ашахмат асразы 19-тәи жәларбжьаратәи атурнир. Уи мҩаԥысуан нанҳәа мза 1 инаркны нанҳәа 12-нӡа. Уи иалахәын ҳтәыла араионқәа рҟынтәи ашахмат асыҩцәеи аҳәаанырцәынтә асасцәеи. Хыԥхьаӡаралагь урҭ 92-ҩык инареиҳан. Нас хәыҷык ҳгәы иахызшьыз ҟалеит агроссмеистерцәа, нас уи иашоуп, иаҳҳәахьеит, ҳақәгыланы, нас наҟ-наҟ хәыҷык иҵегьы ҳаԥсҭазаара бзиазар акәхап, иҵегьы ҟәрышьла ала призовой фонд ҳәа ҳзышьҭоу, убри усҟан иҵегьы ирацәаны иаднакылоит. Спорт комитет ааирыбзоурала иунаҳашьҭыз аԥара абри ҳара иҳабзоуроуп. Ашахмат асразы атурнир Б, С ҳәа ҩ-гәыԥкны ишан. Актәи агәыԥ аҿы еицлабуан 8 шықәса зхыҵуа ашахмат асыҩцәа, аҩбатәи агәыԥ аҿы 10 шықәса зхыҵуеи урҭ иреиҳауеи. Араҟа ахәмарра иазыԥҵәо аамҭа иалагӡан ашахмат асыҩцәа рхәыцшьеи ршахмат дыргақәа реиҭагашьеи ирызхәыцны, ихымԥадатәиу ашахмат асразы иазыԥҵәо аԥҟара иқәныҟәоит ҳәа азгәеиҭеит ареспубликатә категориа змоу аӡбаҩ, атурнир аӡбаҩ хада Оҭар Хәырхәмал. Все участники хорошо знают шахматные правила. Дети знают хорошо шахматные правила, тренера проводят работу. Они все знакомы с международными правилами и с изменениями в этих правилах, которые периодически в них вносятся. Поэтому всё спокойно, всё хорошо, всё в рамках правил. Атурнир мҩаԥысит Швеицариатәи асистема ФИДЕ аԥҟарақәа инарықәыршәаны 12 тур рыла. Ашахмат асразы еиҿкааз атурнир ҩаӡара ҳаракыла имҩаԥган. Иҳәатәуп ари атурнир ахь ишымааз аҳәаанырцәынтәи агроссмеистерцәа, уи зыхҟьаз аҳамҭатә фонд иазоужьу аԥара ахьмаҷу ауп, иҳәеит Аԥсны ашахмат афедерациа анапхгара азҭо Константин Ҭыжәба. Много детей участвовало со всех регионов России. Наши дети тоже участвуют. Вот. Но в последнее время меня беспокоит факт того, что не стало гроссмейстеров. Вот, из-за того, что у нас призовой фонд копеечный, там 300 тысяч рублей, уже перестали к нам приезжать как гроссмейстеры. Я сейчас хочу выйти с ходатайством в Государственный комитет по физической культуре и спорту, что в следующем 20-й юбилейный ежегодный фестиваль, чтобы они добавили нам финансирование и чтобы к нам приезжали гроссмейстеры. Ҳаспортсменцәа хәыҷқәа гәахәарыла рҽаладырхәит ашахмат асразы еиҿкааз атурнир, алҵшәа бзиақәагьы аадырԥшит. Тут было много игроков, мне понравилось. Я сначала огорчилась, что я проиграла, но я не стала терять победу, я продолжила играть и заняла третье место. Атурнир мҩаԥысуан аҳауа цқьаҿы, уи зыбзоуроу ашахматтә зал аҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара ауп. Атурнир аихшьаалақәа рыла 8 шықәса зхыҵуа рыбжьара актәи аҭыԥ иаԥсахеит Анна Палаванӡеиаԥҳа, Анастасиа Қаҩԥҳа, Баграт Арышба. 12 шықәса зхыҵуа рыбжьара аԥхьахә ҭыԥ аанылкылеит Полина Марченко. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Ельдар Дамиров, «Аспорт адунеи». Уахатәи ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп. «Аспорт адунеи» аредакциа ашықәсан иазыԥҵәо аԥсшьарахь ицоит. Ишәзеиӷьасшьоит инхаз аԥхара мшқәа лахҿыхны, хаҳарала рыхгара. Ҳаибабоит цәыббрамзазы. Абзиараз.